Depi lasemenn dernier, la MRA finn deza met le sistem an plas pou le school allowance, pregnancy allowance e le maternity allowance. Alor, bann personn ki elizib pou bizin soumet enn aplikasion elektronikman sur nou website www.mra.mu. Laba, lapersonn li donn nou so bann detay kont labank. Nou kapav dir ke a se zour, nou fini koumans resevwar bann aplikasion e pou le pregnancy allowance, nou ariv a anviron 1700 aplikasion ki nou resevwar. Pou le maternity allowance, nou ariv a 1600 aplikasion. E par kont, pou le school allowance, nou finn deza ariv a 50 130 aplikasion ki deza fini et resi a la MRA. Pou le peyman, donk la, seki pou arive, kouma nou kone dan tou bann skim, nou al ver verifikasion de sa bann kont labank la. Nou pe anvway dan le prose pou fer le verifikasion avek le bank konserne. Donk la, nou pou anvway tout le bank sa bann detay, bann done de kont labank ki nou resevwar la. Kouma labank fini donn nou lakonfirmasion, nou pou expect ki nou pou fer le peyman dan le pli bref dele ki nou kapav.